नुपा अमगी पुंसीदा नंगना ओइगे खल्लबदी नुपा अदुगी पेननिंगाई गी मिसक अमा ओइबा कैदौनुंदा नुपा अदुगी अवाबा तानिंगाई गी मिसक अमा कैदौनुंदा ओइगनुबा अखोइगी युम कई पालबा तुंगदा मौना क्या अमना पेनजदबा क्या अमा रोगलिबा अइगी नुपादी अइगा फजना वारी सनबीदे अइगी नुपादी अइगुना मतम पीबीदे अइगी नुपादी अइगोंदा महौसागुना नुसीबीदे हाइदुना माना नुंसीद्रीबसे करिगिदमक्तनो माना नंगोंदा मतम पीद्रीबसे करिगिदमक्तनो माना नंगोंदा नंगा वारी सानाद्रीबसे करिगिदमक्तनो नंग खंथब्रबा माना पामलिबा नंगोंदगी माना निंगजरीबा नंगोंदगी मदु म्यामसिंदो नंगना मागिदमक्ता निंगबा थुंगहनब्रबा कनाना खंगी माना नंगी मागैदगी पामलिबा सपोर्ट म्यामसिंदो नंगना पीदबना मरम होयरगा नंग माना नंगोंदा मतम पीद्रीबरा माना नंगोंदगी पामलिबा एक्सपेक्टेशन म्यामसिंदो मदु नंगना थुंगहनदबना मरम होयरगरा माना ngasi tumin tuminna leiriba nanga wari sanadriba masi aikoi khanthaningainiba maram asina nupa amagi puchida oigi khallabadi mioiba adugi penaningai gi misak ama oiba nupa adubu wahanbagi misak ama kaidonungda oigi khanganuba maramdi nupa adudi nongmada khogi pung 10 manga thabak suduna mapanda adum lendoiniba awa maisa kaya ama khanglaga yumda hanjalaktoiniba madugi mata aduda magi awaba magi penadaba myam singba madu pothan ningai gi magi thamoi ado harau ningai gi magi wakhal ado nungai han ningai gi nangna kari tawbage ba aikoi gi nangi punsida nangna phana pamla duna su phana nungsira duna su aikoi gi nupa da bu khangde nupi da bu khangde taibang pal asida leiriba khwaidagi phajaba nupi amaga su nang luhong le khalasiba magi phajaba ado yamna kuina chatkadaba datteba chahi yankai humbu sujalakpada phajaba ado adum mayeng tarakaniba maru oribase punsida hingminabada thajaba thajaba amabu lairaba nang yengba haujikan matamda aikhogi chahi humbu tara suraba tungdasu aikoi mioiba kya amana koi uram laganiba haujik phawba aikhogi khut paiduna chatminaba nasagi magi nupi aduna phamungdagi lengba ngamdrabasu magi nupa aduna aikhogi chaihu suraduna ising glass mata oiragasu magi seba tawduna leiba punsida nungsiba haiba nungsiba se masi sakhapna nateba thajanaba masi masu sangiba thajaba bu leiraba amana amada bu thajanaraba thamoi sengna loinaraba punsida kaidonungda nungsiba haiba se mangloiba hainaba leibani ba phajaba haiba se dimyamgini nungsiba haisedi thamoidagine haina thamoidagi nungsiuba phajabada kaidonungda ngauge khanganuba. So guys, thank you so much. Yang biri pam yang da aina haijaning badi kasih wari asida kaji tanggo era basu nakoi da kanam biba piram gani haina thajai loina na nauna yang biri pam yang da nusi bidu na dasna igi channel ase subscribe to ko biram gun subscribe ki button na to nakoi gi oina di free oi bani nakoi gi subscribe amam na dasna igi punsi da hong ba kya mo pubira kani loina na la ka da matam da su masi gumba faja faja bo wari kya ama puduna la pangam bo jage thengnara se igi mathang gi video da matam adu phawo gi da makta kainara si bye bye.